Dobar dan, dobrodošli u full brzi vlog. Užas. Ovo je bio, hvala vam puno što ste pogledali, čak 150 vas, naš prijašnji vlog. Netko je napisao da nema previše pataka, tak da... dobro je, dobit ćete patke! Sad nećeš ni jednu vidit, friend. Ili to? Isto tako je netko napisao da je full dosadan vlog. Radimo na tome, da ne bude dosadan. Ovaj tu komentar. Aha. Proveo sam na kavici sa Lukicom, zbog Lukica, hvala ti, kaj si bio? Broxy! Bio sam na kavici sa Broxy, fakt nisam je snimio. Nema veze, nema veze. Kuš, ja znam, a ja sam došao... I sada sam sa dotičnim Makijem i idemo... idemo nešto obaviti i onda idemo na kavu. Jebem ti krv, ti jebem! Vidimo se na kavi. Ne! Čekaj! Dobro. Aha, da. Jučer, nakon kaj smo snimali sve, smo napravili pjesmu. Al čekaj, al nije to ta. Je. Ne, to je banana budala. Banana rama. Cijeli svijet je. To je druga čekaj. Saint Victory radio beat. Saint Victory, Boraz. Al nećemo sve snimiti. Nikad nisam jebo kurvu. Ti ste male burazon. Nikad nisam imao šugu. Samo herpes bati. Nikad nisam imao drugu, Ti treću dok sam imao svoju prvu. svoju sreću. Spot uskoro.